Unión Radio naxwotz choq' aawe. Tzolok sa' li Santil Hu. Taaqenb'ileb' xb'aan li ak xk'ulumeb' ajwi' chaq. A'an li xjolomil li qatzolb'al chiru li kutan a'in ut taaqil li naxye qe li hu Números capítulo 25, jo'kan ajwi' sa' li hu Josué capítulo 22, versículo 13 toj sa' li versículo 15. Re xchaq'b'enkil k'a'ut naq a' laj Fines, li ralal laj Eleazar laj tij, a'an li kixaqab'aak re xik chi xk'uub'ankil ru li ch'a'ajkilal a'in rik'ineb' eb' li wiib' teep rik'in yiijach teep reheb' laj Israel junpak'al li nima' Jordán. Sa' li hu Números naqataw eb' laj Israel chi maakob'k chiru li Qaawa' Yos. Ke'xloq'oni ru laj Bahal ut ke'xchiq' xjosq'il li Qaawa' Yos rik'in li maa'usilal a'in. Eb' li ixq li xkomoneb' aj Madián ke'xjunaji rib'eb' rik'ineb' li ralal xk'ajol laj Israel toj reetal naq a'aneb' ke'xloq'oni li xyoseb'. Jun li na'leb' li ink'a' nawulak chiru li Qaawa' Yos, kixchiq' li xjosq'il li Qaawa' ut kichal li rahilal sa' xb'eeneb'. Li Santil Hu naxye ajwi' qe naq jun reheb' li winq chan, li tik maak'a' kiraj wi' li xq'usb'al chi moko li raatin laj Moisés ut li raatin li Qaawa' Yos, naq ink'a' us li yookeb' chi xb'aanunkil, kama' ta wi' chik yal taaraj xchiq'b'al wi' chik chi jwal xjosq'il li Qaawa' Yos, kixk'am chaq jun li ixq chiru chixjunileb' eb' laj k'amol b'e sa' li xteepaleb' laj Israel. Ut kiroksi sa' li xmuheb'aal ut kiwank rik'in li ixq a'an chiruheb' li jun tesal. Naxye qe li hu Números capítulo 25 versículo 7 ut 8, Naq kiril a'an laj Fines, ralal laj Eleazar ut ri laj Aarón laj tij, ki'elk sa' xyanqeb' li ch'utch'uukeb' aran, chi wank jun xjutz' che' sa' ruq', ut koho chirix li winq toj sa' li xwarib'aal ut kixpaymuni chi xkab'ichaleb' li winq aj Israel ut li ixq aj Madián, ut ch'anaamil li rahilal yookeb' chi xk'ulb'al eb' laj Israel. Chixjunileb' eb' li jo'k'ihaleb' chik li ke'wulak ajwi' rochb'een laj Fines a'aneb' li neke'taqlank sa' xb'een li xjunkab'lalileb' eb' li teep a'in, b'eleeb' teep ut laj Fines sa' xna'aj li xjunkab'lal eb' laj Leví. Qab'ihaq li naxye qe Josué capítulo 22 versículo 26. A'in xyehom chixjunil li xkomonil li Qaawa'. K'a' chi maakil a'in li xeb'aanu chiru li xYos laj Israel? K'a'ut naq xeq'etq'eti eerib' chiru li Qaawa' anaqwan? Laa'ex xeyiib' jun li artal ut chi jo'kan xexnajto'k rik'in li Qaawa'. Wi naqak'e reetal, maawa' a' li Qaawa' Yos li kitaqlankeb' re. Ab'an ink'a' raj neke'raj naq taak'ulmanq jun sut wi' chik li maak li kik'ulmank chaq aran Bahal-Pehor naq ke'rahob'tesiik ut ke'kamk naab'aleb' sa' xk'ab'a' li maak, sa' xk'ab'a' naq ke'xloq'oni ruheb' li jalanil yos. Eb' li jun ch'uut a'in, li ralal xk'ajoleb' laj Israel, ke'xye naq ke'xq'etq'eti rib'eb' chiru li Qaawa' ut xe'xtz'eqtaana li Qaawa' Yos, a' ajwi' chaq li maak li kixb'aanu chaq laj Akán naq kixtz'eqtaana li Qaawa' Yos. Jo' li kixk'ul chaq laj Akán naq kisache'k ru chi junwaakil xb'aan li xmaak, jo' ajwi' li ke'xk'ul eb' li ralal xk'ajol laj Israel aran Bahal-Pehor naq ke'maakob'k chiru li Qaawa' Yos. Ink'a' raj neke'raj laj Israel naq te'xk'ul jun sutaq wi' chik li rahilal xb'aan naq jun reheb' malaj jun wiib' teep li xe'xq'etq'eti rib' chiru li Qaawa' Yos neke'xnaw naq chaq'rab'inb'ileb' chi xxokb'al li xchaq'rab' li Qaawa' Yos, jo'kan naq ke'xk'oxla naq eb' li jun tesal ke'xb'aanu wi' chik li maak a'in tento naq te'sache'q ruheb'. Te'xuwaq ut ink'a' raj neke'raj naq li Qaawa' Yos taajosq'o'q sa' xb'een chixjunileb' li ralal xk'ajol laj Israel. At was wiitz'in, wan naq laa'o anaqwan rik'in li k'a'ru xqak'ul chaq najter, wan naq a'an li naqak'oxla naq te'xb'aanu wi' chik eb' li jun tesal sa' li qach'uut, sa' li qa'iglees, ut maa'ani raj naraj nume'k chi sa' a'an. A'b'anan, naqanaw ajwi' naq li Qaawa' Dios nim li rusilal sa' qab'een, nim lix kuyum qik'in ut nim lix rahom re qatenq'ankil. Jo'kan naq ink'a' taxaq tooraqoq aatin sa' xb'eeneb' li qakomon chi ink'a' naqanaw li k'a'ru yoo chi k'ulmank, chi moko xk'oxlankil naq xk'ulmank chaq najter a'an wi' chik li taak'ulmanq anaqwan. Qak'ehaq qib' rub'el lix wankilal li Qaawa' Dios ut qoyb'eniiq naq li Qaawa' Dios tooxtenq'a chi elk chi chaab'il sa'eb' li ch'a'ajkilal malaj eb' li yale'k junjunq li neke'chal sa' qab'een. B'antiox aawe naq xinaawochb'eeni chiru li jun k'amok sa' li qak'anjel a'in tzolok sa' li Santil Hu, nakatwoyb'eni sa' jun chik li qak'anjel.